hais nej tuav peb tsis tuav, peb tsis ua sai sai. Cov teb chaws peb tsis txawj nej pab hais peb mloog. Yuav twb xav koj hais ne. Xav los kuv tsis txawj. Koj tsis txawj kuv yuav hais li cas rau koj mloog, koj twb tsis hais kuv mloog ne. Kuv tsis txawj hais li nej hais thiab, kuv tsis tau txawj li nej ne. Xav koj hais thiab, thiaj muaj siab hais. Nyuam qhuav tuaj txog xwb ces nej hais peb mloog ib ntus. No, yog ntawd yog kuv hais koj mloog lwm hnub koj hais kuv mloog yom. Kuv kam hais ces nej tsis hais no kuv hais yuav tsw zaj los kuv hais li. No, nco ntsoov ntawd koj tshuav peb nqi os. Niam ntaus teb tiag txiv leej ob tug, kuv niam ntxhais tias kuv tsis zoo li kom sim xav yeej phooj ywg los ho nyob nraum ib, kom thiaj li tsis tsa pam suab kwv txhiaj ho nrog kuv niam ntxhais los hais sib ntxhi os. Niam ntaus ob teb tiag txiv tub, kuv niam ntxhais tias kuv tsis zoo li kom ho sim xav me yeej plees nkaus nraum nyob kom nroog es kom thiaj ho li tsis tsa pam suab kwv txhiaj nrog kuv niam ho ntxhais hais sib tsoo na txiv leej tub. Niam ntaus teb tiag txiv leej ob tug es, kuv niam ntxhais tias kuv tsis zoo li kom ho sim xav me yeej plees nkaus nraum tus kom ho tshua kuv niam ntxhais hais npaum twg tsav twg los txiv tub li ntawd kom ho koj thiaj tsis nrog kuv hais pam suab kwv txhiaj nyob tso luag. Niam ntaus teb tiag Hmoob lawv tes ho me tub, kuv niam ntxhais tias kuv tsis zoo li kom ho sim xav me yeej plees nkaus nraum nyob ne. Ho zos kuv niam ntxhais nim hais npaum twg los ho nqis tsav twg los txiv tub li ntawd kom ho koj thiaj tsis nrog kuv niam ntxhais no hais kwv txhiaj ho los kwv chab los nqis sib do ces nrov tsuj ob tseeb nyog luaj no. Los ntau yog cas twb niag tau mus ua niam yau thiab tsis do. Koj twb tias koj tsis muaj poj niam ne. Muaj lawm los mas. Muaj tiag. Tab sis yuav mus ua niam yau. Hais ntawd no. Twb tias tsis muaj tsis no tias mus ua niam yau no lauj. Twb muaj ib tug dhau los ces hais tsis muaj mus, yog los no tsis muaj ces tsis txiaj lawm. Tus yav tag dhau los mas muaj tab sis hais tam sim no los Tab sis tsis tau do tsam ib pliag nej ho muaj tug tsis tau paub nej lub tsheb lub ntsws no. Tau muaj li os. Tau do ces nkag plab nkag plawv ces ib ntsis ces peb tsis txav taw lawm. Tsis txav ces zoo. Zoo ces zoo xwb, nej hais peb mloog. Los li ntawd.